Swrangsalo bodolni achuklaimungo Salgra Tripura hangkoro thangkha Pradesh achukphang Rajiv Bhattacharjee. A salni sarugo 54 Kodamtola Kurti Bidhan Sabhani Kodamtola hati gana Kurti Mondol BJP ni hapanogo kaisa bodolni pandao thangkha Pradesh BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Aroni simi 55 Bagbasa Mondol tei 56 Dharmanagar Mondolni hapanogo bodolni achuklaimung khlaikha Pradesh achukphang. A salni kaitham mondol bodolni achuklaimungo Pradesh achukphangni logio tongo Assam tei Tripura Pradesh Mothani montri Phanindra Nath Sharma, Pradesh tangphang Tapas Majumdar, Salgra Tripura hangkorni achukphangjwk Malina Debnath, Pradesh BJP ni IT in charge Chandan Debnath. Satai kwlaio kaitham mondol BJP ni habanogo mondol committee ni joto kuchuk thaini samung khlainai Panchayat Samiti chairman, vice chairman rokno twiwi nangkukmani panda songkhajakha. A pando Pradesh achukphang Rajiv Bhattacharjee saklaikha, Modi haphangni kaichukui bisi pungmani sal tei phai tongnai Lok Sabha chongmarino bwskango toniwino kwbangma samung bwtang yago nahana bagwi Salgra hangkoro salnwini bagwi phaikha bo. Swrang salo kaitham mondolono bodolni bwkhaktwi achuklaimung khlaijakha, phiyaba swrang salni horo phano hangkor thaini joto bodolni samung khlainai tei naikolnairokno twiwi bo achuklaimung khlaikha. Sangrong salo teibo kaitham mondolo bodolni achuklaimung khlainai. Pradesh achukphangni Salgra hangkoro thangmanino twino BJP ni joto samung khlainairok tongthoklaimani bo nukjakha. Tei phai tongnai Lok Sabha chongmario bodolno bobo haikhe teibo phan riwi man, aborokno twiwi bo koklam salaikha BJP ni Pradesh achukphang Rajiv Bhattacharjee. অবগত আছেন যে আমাদের ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির 9 বছর পূর্তি হয়েছে। এই 9 বছরে উনি ভারতবর্ষের প্রত্যেকটা সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষের জন্য যে জনকল্যাণমুখী কর্মসূচি উনি করেছেন, সেইগুলি আমরা বিগত এক মাস ব্যাপী, 30 মে থেকে 30 জুন পর্যন্ত আমরা বিভিন্ন কর্মসূচির মাধ্যমে ওনার এই সময়কালকে আমরা জনসমক্ষে নিয়ে এসেছি। আর এই 30 জুনের পর থেকে 18 জুন পর্যন্ত সেই কর্মসূচিগুলি আরও এই 18 তারিখ পর্যন্ত আমরা সেগুলি আমরা সংগঠনে আরও সময় বৃদ্ধি করে সেইগুলি আমরা কাজ করছি। পাশাপাশি আমাদের 2024-এর লোকসভা নির্বাচন, সেই নির্বাচনকে সামনে রেখে আমাদের বুথ স্তরে আমাদের সাংগঠনিক স্থিতি এবং মণ্ডলের বিভিন্ন মণ্ডল, জেলার আমাদের সাংগঠনিক স্থিতি কী রয়েছে, তাকে শক্তিশালী করার লক্ষ্যে আমি উত্তর ত্রিপুরা জেলার প্রবাসে আমি দুদিনের সময় আমি দিয়েছি। আজকে কুর্তি কদমতলা, বাগবাসা এবং ধর্মনগর এবং রাত্রিবেলা আমি জেলা কমিটির যারা আমার পদাধিকারী রয়েছেন তাদের সঙ্গে আমি বৈঠক করব এবং আগামী কালকেও আমি আরও তিনটি মণ্ডলে আমার প্রবাস থাকবে, সেখানে সাংগঠনিক শক্তি বৃদ্ধির লক্ষ্যে এবং সংগঠন আমাদের কী কাজ করছে সেই কর্মসূচিগুলি বাস্তবায়নের লক্ষ্যে আমরা কিভাবে আরও অগ্রণী ভূমিকা পালন করব, সেই নিয়েই মূলত আমার আজকের এই জেলা সফর। আজকে এখন আমরা ধর্মনগরের মণ্ডলের যারা আমার কার্যকর্তা তাদের নিয়ে আমরা বৈঠক করছি, পরবর্তীতে আমরা জেলার যারা পদাধিকারী রয়েছেন তাদের নিয়ে আমরা Bureau Report, Kokkhorang.